Terima kasih Puan Yang di-Pertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam perpaduan, salam madani. Puan Yang di-Pertua yang berhormat, saya terus memasuki perbahasan ini dengan pertama-tamanya menyatakan bahawa negara ini memang tidak pernah miskin dengan perancangan dasar, dasar-dasar yang kita tampilkan dan kita hadapkan kepada rakyat sehingga ke saat ini. Awal dulu awal dulu kita ada dalam jangka jauh RR yang dikatakan rangka rancangan pelan ataupun rangka rancangan jangka panjang RRJP 1, 2 dan 3. Kali ini tak ada dah. Dalam itu jugalah kita perkenalkan RMK 1 sehinggalah RMK ke-9 di mana kesemua rancangan-rancangan ini dimuatkan dan kita sangat mewah dengan rancangan-rancangan ini. Termasuklah bermula daripada mantan Perdana Menteri yang ke-6. Mantan Perdana Menteri yang ke-6 membawa perancangan ETP, Economic Transformation Program, bersekali dengan GTP sebagainya, Government Transformation Program, dan kita lihat perancangan demi perancangan dibentangkan dalam Dewan Yang Mulia ini. Puan Yang di-Pertua, persoalannya, apakah boleh kita membuat satu keinsafan bahawa sehingga kini masih lagi target-target tertentu masih belum dapat kita capai. Saya membaca daripada butiran pembentangan apa yang dikatakan sebagai review ataupun midterm review ini, kajian separuh penggal RMK ke-12 ini. Lalu saya mengingatkan pihak the front bench, saya back bench, itu opposition bench. Saya ingatkan bahawa buat julung kalinya saya merasa terpanggil, merasakan harapan, dan rakyat juga begitu mungkin. Mungkin sebagian besar mengharapkan bahawa kali ini dalam pengenalan beberapa dalam 10 bulan ini, pertama dalam 7 penanda aras ekonomi madani diperkenalkan, saya rasa sangat teruja dengan penanda aras ataupun yang dikatakan the benchmarking yang telah kita perkenalkan, yang tak kita antara lain duduk dalam ekonomi ke-30 teratas di dunia, punya daya saing 12 teratas, punya pendapatan buruh yang dari sudut fractional income distribution yang 45%, punya keterlibatan wanita 60% dan sebagainya. Itu sangat baik 7 penanda aras madani ataupun ekonomi madani ini. Sekaligus kita telah memperkenalkan pelan hala 7 peralihan tenaga yang sekaligus juga semacam satu daya tolak ataupun suatu game changer untuk kita beralih kepada tenaga baru ataupun tenaga boleh baru, dan dengan itu juga kita akan dapat menyaksikan bahawa pembangunan ke depan nanti akan dipacu oleh NETR ini. Sekaligus juga kita telah memperkenalkan satu lagi pengenalan IMP ataupun the new ataupun pelan industri master plan, plan yang dikatakan plan induk perindustrian yang baru, the new new industrial master plan dengan izin. Kesemua ini menekankan tentang perlunya kepada pematuhan kepada SDG, ESG dan sebagainya, yang mengharapkan produk dan services kita akan menjadi satu yang dapat mengambil pentas dunia sebagai the global value chain yang akan dapat kita hantar, perkhidmatan dan produk-produk kita itu diterima, boleh diekspor kerana kita mematuhi antara lainnya tuntutan SDG dan ESG yang mungkin tak ada masa untuk saya syarahkan. Apapun Puan Yang di-Pertua, di sinilah saya menyambut baik kegigihan Perdana Menteri dan juga Menteri Ekonomi, Menteri MITI dan yang lain dalam front bench ataupun kabinet ini, dan saya rasa jujur mereka membuat penilaian tentang kajian separuh penggal ini yang menetapkan dan
meletakkan bahawa pencapaian hingga kini, ya 31% sasaran telah dicapai, ya 59% masih dalam mengikut jadual still in progress, dan mungkin ada 10% yang ketinggalan. Lumut sebenarnya pagi tadi menyebutkan bahawa kalau semuanya baik, kenapa perlu dibuat dibuat satu pengenalan ataupun target-target baru dan cita-cita baru ataupun perancangan yang baru. Jadi mungkin Lumut perlu merhatikan bahawa di sinilah letaknya apa yang dikatakan sebagai 17 anjakan besar yang mau dipacu dalam ekonomi madani, yang akhirnya mau memperkasakan rakyat. Poin yang betul, ya, yang saya nampak itu aspirasinya, itu cita-citanya, itu impian dan harapannya. Namun ya, kalau kita perhatikan temanya adalah Malaysia mampan, sejahtera dan berpendapatan tinggi. Sekaligus saya mau memberikan fokus kepada klise ataupun frasa pendapatan tinggi ini yang telah pun diulang dan diberikan lip service, ya, diberikan julukan dan diangkat begitu sehingga 3-4 dasawarsa sudah kita dengar daripada PM ke-6, 7, 8 dan sekarang ini ke-10 mengangkat pendapatan tinggi ataupun negara berpendapatan tinggi, dengan kata lain satu high income economy per kapita. Setiap rakyat PNK per kapita tu sampai kepada apa yang ditakrifkan sebagai 14,000, kurang lebih begitu, ya. Jadi dengan itu poin yang kedua, saya ingin mau menjelaskan apakah kali ini kita akan dapat menyaksikan benar-benar yang dicita-citakan ini, ya, akan dapat dicapai. Sebab dah terlalu banyak sangat, ya, perancangan-perancangan yang saya sebutkan tadi. RRJP, RMK, IMP, itu tak masuk lagi wawasan 2020, dasar pembangunan wawasan dan segalanya. Jadi rakyat memerhatikan dan rakyat mahu kebertanggungjawaban. Dan di situ saya perhatikan pentingnya untuk saya mau sedikit mengulas, ya, apa yang disebutkan sebagai antara 17 anjakan besar untuk memangkin dan pembangunan sosioekonomi ini melalui pacuan utama dan 3 fokus utama. Dan saya mengharapkan sungguh-sungguh bahawa ini bukan saja retoris, ini bukan saja kata-kata komitmen, tetapi akan dilaksanakan dengan sungguh-sungguh, ya. Pertama yang disebutkan di situ adalah memperkukuh kemampanan. Memperkukuh kemampanan khasnya fiskal. Fiskal kita disedia maklum bahawa kita sedang berhutang hampir RM1.5 trilion, yang mana hampir 500 bilion itu di bawah kepimpinan PM8, ya. Dan dalam keadaan kita mengalami pandemik dan sebagainya itu, kita melonjak hutang federal ataupun hutang negara kita. Jadi yang saya perhatikan kemampanan fiskal dan sistem keuangan. Kalau benar-benar kita mau memacu, ya, apa yang dikatakan rancangan RMK ke-12 penggal yang seterusnya ini, kita perlu memerhatikan ini, ya. Karena kita telah gagal pada two over years, ya, 2 tahun lebih dalam rancangan awal itu, ya, bila di mana kita perhatikan kita berakhir dengan satu fiscal space ataupun ruang untuk kita memacu pembangunan sudah tidak dapat kerana terlalu banyak berhutang. Saya itu satu, keduanya lah membangun masyarakat sejahtera. Itu semua akan sokong, tidak ada siapa yang tidak sokong untuk membangunkan masyarakat yang sejahtera, yang adil, yang inklusif, yang terangkum, yang tidak ada siapa pun yang no one is left behind, tak ada siapa pun yang tertinggal dan tercicir dan dikesampingkan dalam pembangunan ini, dan akhir sekali mencapai negara berpendapatan tinggi. Ya, itu yang nak saya huraikan sedikit lagi kalau ada waktunya. Poin yang betul saya mau perkara ini dipastikan, ya. Accountability dan integriti ini yang dikatakan memperkukuh kemampanan fiskal ini, dia terkait dengan persoalan menambah baik pengurusan aduan awam itu whistleblower untuk penjawat awam supaya senior junior boleh komplain tentang senior dan tidak dimangsakan. Itu pertama. Meminda akta audit, itu pun satu yang dibuat komitmen. Dan ketiganya memperkukuh fungsi Pusat Pencegahan Jenayah Kewangan Nasional. Ini sangat penting, puan yang betul, sebab kita perhatikan dalam pada kita berdepan dengan krisis ekonomi, ketika parlimen ini digantung, ketika PKP dan sebagainya, masih ada lagi ketirisan dan kebocoran yang mengakibatkan hutang negara ketika itu saja melonjak
dan jumlahnya sekarang ini 1.5 trilion. Kita tidak mau. Dalam waktu-waktu begitu pun ada ketirisan, ada kebocoran, ada yang mengambil kesempatan untuk sakau. Puan Yang di-Pertua, ya. Jadi ini perkara yang sangat penting. Kalau kita benar-benar mau accountability dan integrity, nak ditambah baik, memperkukuhkan penyampaian perkhidmatan awam, ia mesti ditangani. Dan saya memandang kepada tim kabinet dan eksekutif ini untuk benar-benar memastikan perkara ini dilangsungkan dan ditunaikan dan dilunaskan. Akhir sekali nak saya sebut, Puan Yang di-Pertua adalah persoalan mencapai negara berpendapatan tinggi. Saya memperhatikan Menteri MITI, ya, Investment dan Trade ini saya membaca daripada pandangan-pandangan beliau selaku menteri yang menerajui, ya, apa yang dia istilahkan hari ini. Untuk sampai ke situ, saya antara MP yang bercakap tentang ini sejak sekian lamanya. Ini tinggal ketiga saya. Kita telah mengalami apa yang dikatakan sebagai mengalami secara pramatang deindustrialization. Dengan izin premature deindustrialization yang menyebabkan negara kita tidak dapat memacu, ya, satu manufacturing sector, satu output dalam produk and services kita kepada satu yang bersifat bernilai tinggi. This is our failure. Ini has been our failure. Inilah kegagalan kita yang berulang-ulang. Saya mahu kali ini menteri dan kabinet seluruhnya bertanggungjawab untuk memastikan jangan mengulangi untuk mencapai sebuah ekonomi berpendapatan tinggi kalau kita tidak tahu bagaimana untuk memacunya. Dan saya lihat dalam interview dan juga tulisan-tulisan Menteri MITI ini, saya rasa beliau punya kejelasan dan punya pencerahan untuk memacu ini. Persoalan besarnya, apakah kita akan dapat to re-industrialize our nation, our manufacturing sector khususnya. Yang dengan itu penentu pada saya untuk memacu ekonomi berpendapatan tinggi. Dua perkara penting di situ adalah pelaburan dan juga competitiveness. Kita mesti menggamit pelaburan, ya, sama ada datang dari luar ataupun domestik di supaya tidak keluar. Industries kita keluar. Saya berjumpa dengan mereka. Mereka mau melabur di luar. Sebab apa? Sebab we do not have dengan izin the correct appropriate incentive structure, dan kadang-kali legal framework kita pun tak kesampaian, masih lagi ketinggalan. Jadi oleh kerana itu persoalan NETR contohnya, transition into energy transition itu, ya, saya rumuskan, saya landing secara saya abrupt ini. Jadi Puan Yang di-Pertua, dalam banyak perbahasan ini saya berpandangan mencapai negara berpendapatan tinggi sekali lagi tidak wajar kita gagal. Dan saya meletakkan tanggungjawab ini khususnya kepada Menteri Kewangan, Menteri MITI, ya, dan Menteri Ekonomi untuk dapat memberikan kita bukan saja berpendapatan tinggi, tapi mesti bersifatnya inklusif. Jangan ada yang tertinggal. Gini koefisien dia mesti kita rapatkan dan bukan melebarkan. Dan dengan itu insyaAllah we have got to create a bigger middle class, base yang akan dapat juga menjadikan pembelanjaan, domestic consumption itu untuk kita propel ekonomi yang dapat kita pacu dengan pertumbuhan yang mapan. Bukannya akhirnya akan menjadi satu yang bersifat apa yang dikatakan sebagai menambahkan hutang negara dengan government spending, ya, federal debt, dan juga hutang domestik kerana rakyat tidak punya disposable income tetapi dipaksa berbelanja. Terima kasih Puan Yang di-Pertua. Itulah sedikit yang dapat saya muatkan dalam masa 10 minit. Satu perancangan yang besar, yang hebat, ya, yang muluk-muluk semuanya, tetapi kita mengharapkan pencapaiannya akan sama-sama kita perhatikan dan kita pantau. Terima kasih, saya mohon menyokong. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Selangor.